Yethina. Le nto uyenzileyo uyenziswe yintoni? Ubuyicingiswa yintoni as such? Ngowuthethe nathi sayilungisa le nto. Silapha thina kuba siprotector wena. And kuba uyitshomi yethu sikuthanda. And na anytime uziva ba awufuni siye phaya ungatsho singayi ke qha. Hayibo guys, asikwazi kaloku uba singayi phaa. And ke oko noba asinqoya phaa ayizotshintsha yonke le nto yenzekayo. Sisipho nam ndiyayiqonda ba asiyanga phayana ayizuphela lewo. But singaya ayisuggest mna uba siye phayana afike uthina acele uxolo iphele qha le. Acela uxolo lantoni? Yifondini uthina akho nto ayenzileyo apha. Ewe akho nto ayenzileyo uthina, but singayani phayana afike azenze isidenge acele uxolo. Siyazi uba kuphelile ngale nto. Hayi fondini akho need. Okay, let's hope uba nawe ke Sisipho uzayimela le nto. Because le nto izawufuna uba thina sisebenzisane. Nangoku nje. Okay. Bethunana mna ndiyabulela ngoba ninizondiprotector kuZamo. uZamo ebeyi-girlfriend yam eyitshomi yam, sidlala sobabini senza yonke into sobabini. But ladlula ixesha wangcolela uthina, wangcolela uZamo. So guys, enkosi ngayo yonke into guys, but andiyonto ngaphandle kwenu. Into endifuna uyithetha leyo andiyonto. Ikhona into endicingayo, ebendiyenzile. Wenze ntoni? Thetha fondini wenze ntoni kaloku? Yazi mntu siyaqhala lo. Awuyaqhala nyani uZamo. Usile la mntana dibene neetshomi zakhe. And mna ndizambonisa shembani nongubani. Yabona abantu bazigcoma fast bangoku mna ndiyabhulisha. Yabo? Ndizambonisa ke abantu. Kodwa yabona laa nto mthebese Ayika man, niyibonile le nto. Konjo. Kasho mama. Hayibo. Bayaqhela. Mntana. Uthi ba yena ufile funeka kuzobuzwa kumbuzwa ntoni kuyo. Ndazi into anakufa kwakhe qala kakubi lo mntana. Mbonisa mna abantu ngubani yakulaa. Awusile nezatshomi zakhe. Nezatshomi zakhe. Kho lo unguboss phambili uhamba emva. Lezuko. Hayi. Ngathi nje Ngombe Chomi. Ngombe ubethe. ngowam lowa. Bayaqhela abazali. Ewe Chomi, Chomi nakwabuya yakhaba wena. Chomi, mna ndifuna lo wangubani lamntana. Usisipho. Yo uyageza. Kodwa xa kusisiwe manqindi uyabaleka. Ravaze Chomi ngobeke Ngokhe sisi. Ngombe Chomi. Chomi like ithini ngoku into siyayo kanye. Chomi khaba send location. Chomi. Send location. Ilocation bayazi location abantu. Hayibo bazama imbacu ezibahlala kuzo. Amatyotyombe Chini. Chomi futhi ngezinto neka siphatha amanzi ashushu batshise ngawo. Chomi sinde zincane amanzi ashushu. Umntwana ngamnye ufuna ukufakwa inqindi. And Chomi nyani. Sakwinqindi ngaba bonisa bathi nasobana kudlalela kalo ngakuthi. Machomi kan. Khona message abayisendayo. Yeah ke bathi intoni location. Hayibo hebekuthina. Mamelani zibhanqa. Silapha zesemethi kule ndawo siqhola ukuza kuyo xa sisize esikoleni naxa sibuye siqhola mako yenze zibhanqa ngathi niyale ndawo sikuyo. Aqale nyanga ngayale ndawo sikuyo. Badlule njani 10 years? Chini. Hayibo thina. Uyenzele ntoni ngokulonto? Uyibhalele ntoni lanto? Yho, hayi wena. Sithi sikwenye ingxaki ube usilande enye ingxaki phezu kwenye ingxaki. Guys, I understand. Ingxaki bendinomsindo. Andiyazi ba le nto iyenziwe yintoni but benomsindo ndithe ngene ekhaya ndinomsindo. Ndavele ndathatha ifowuni ibisendlini ndaloga in ndabhala ndaposta. Into endiyenzileyo le nto because ndiyenziswe ngumsindo. Khandicinga uba ndizode ndiyenze loo nto because umsindo wam beninzi. Senze njani? Because sizama uphuma kule ingxaki sifake kufondini. Wena uza nenye ingxaki. Yho, uyabona ke holani nalento yolaxolo, nalento yolaxolo besayicela. Ayizuba sasebenza ngoku yonke kuloo nto. Seyimoshakele yonke le nto. Inoba futhi noZama seyibonile le nto. Yho,
ayifundini uyasibetha ungathi ngoku sixoxa le nto uyithethe esikolweni ngoku ugqigqisa khona nenye into oyenzileyo Kodwa guys ndithe xolo. Yiphi enye into enifunayo because ndishilo nje uba uxolo. Uba bekuya ngam ngendiphuma kuyo yonke le nto but ke ngoku andizokwazi ngoba kaloku uthi netshomi yam yho ayiyasibetha mna umntana omntu funeka umthini thatha istena qoqotsho thozama one time ndasekhaya ungabuyi oxo ithini umbethe that thatha into ezikulu zinto ezincane into ezezidela nje umuntu masibetheni umntana omntu ungenqindi once khatya umntana omntu once tshomi singabe sisokolisa ngezidela yamazi ke tshomi uthozama ke siyayifaka inqindi kwayifidi scheme oqala tshomi funeka sifikeni phayana sibabonise bathina sikobani because bayasichala bageze uyasila mntana uthanda uthetha kakhulu kukho lo ngubhosi wabo umnyama nozuko tshomi wena hayi ingathi abanangqondo abantwana indlela like abayiyo funa uthimla lo gezela yenzi usile nyanyana fike bengumyebelelana umbethe nyana because wow into azenzayo ukuhlaza phambi kwabantu tshomi iphinde la ku-social media okufacebook ntoni ezazenzayo yandijongisa ukumna ngabantu because abantu bazobe besithi nankulo mntana kuthiwe uze kubuzwe kuye xa uthini efile isikolo sonke sobe sijongile nawo andifuni uba mabasilindisa abantwana abaya funeke sithi xa sifika nabo bese befikile nokuba besilindile phaa into yabo imali bekwesenzeka i-action singabe silinda i-action yabo singabe ungabubuza nawe ufike ubethe ewe ndiyayazi usiba singabe sisubisa tshomi sibethu sibethe asiyeni asifayeni baqala ukubyalo thina mabakhaleze sanjani yabo baciba sezijongi zakho sabona yebo namhlanje ufuna ukubonisa ubuntu bani ngubani wesikolela wesilathini silabe babapholile soke akithini into sayenza lento kanye kwenza ntoni kanapha bengathanga sizogula xa sisuke esikolweni sifike lento apha siyithetheni siyisetlisha setlisha ntoni yewethu akona ndifuna uyisetlisha because yandiqela hayi yekuthina mamele nto uthetha ngunozuko into engxaki yakho hayi ntoni ngokwena inobufuna mna ngokwena andikoyiki kwasala wena heyibo akakoyiki uyageza because guys masimamele nto funeke siyenzile apha qha qoba singabe sisenze nto nizenzayo yebo-ke guys nento kanje khona enye igame endiyibonile kwaYouTube kuthiwa ngu-dead end ihamba njani ke le nto ka-dead end kalo novula isakoni nagqiba endim nothina singene siphakathini sibethane kwangantoni naye lapha phambi kwethu lena ofuna ungena uyamthetha Kodwa mna guys into endiyithethayo andifuna ukulwa nawe zane ngoba ndiyakoyika and then ke ngoku in fact uyitshomi yam yebo so andifuna ulwa ufanele kaloku umdala kunoza hayi lo mfitshane ikoloshe kaloku ayipeni abayihleka babiyahlekisa ungahleki njengawena ngalawo kamazinyo amhlophe wokuthixo ayizisile ntwezi waye kodwa mnazama mna ndiyaxolisa ngokuba uthi ndithi bana yabe ndijola nesonto ininithuba ndithi wendijola nesonto bendidlala somafans bayo nakumandi uba makuthiwa ujola nomntu sonke ayibo senzo lowo uphuma imifinya ayibo ke into enarongo xa kuthi ujola naye wena uzazi ujola naye xa bujola nabani ngena ba ujola nabani jonga into endingathi asibadalanga guys khona wena ithi into yakho
Why mazama uzambulala? Akho nto sekwenza yona uzama. Thomyaka uyika lo mntana. Ithini into ke ngoku siyayenza lento kanye ikwenza ntoni? Akho abantu bazolwa apho. Ne-confidence. Ya, ke bekhona bona. Hayibo. Niyayenza okanye nithi into yenu? Cinga uthini wena? Ushe nobathathu kaloku. Kanye uyenzi na. Hayibo, nizamlwela Sithi into umntana. yakho. Okay, makube njalo kaloku sana. Kube njalo Okay. Sukani. Lapha ke le nto zozobe sanqa yonke le nto lena leyenza ngoba kanje. Lapha sho. Lima ke i-rules zale game yabo. Nizoma ngapha kweseko. Then mna nothina soba lapha esiphakathini. Silwana ngantoni na sifuna ubethana ngayo sibani? Kanye. Kuthi ka clean chom ke. So ke make betha ngawo. Awuzambulala kaloku. Hayi. Ngoku wena ulinde ntoni ungangena estage? Umoyika ntoni? Uyika ntoni khawungena stage? Nansi eyakwini ozongena ngayo. Soza kubetha uzama sikhona. Andisikhona. And uba uyakoyisa ndizawutake off. Ixesha. Ngena. Xelela. Phela sana ngena. Hayi, sithana lulu. Asala ikholayi. Sondela makulo mntu intoni? Jake mamela thina uyeva noba ungandishiya nge-2 years sela khona noyenza cause nankoyikisi yeva and le nto sizawuyenza apha funeka iphelele phakathi kwethu sobayi-2 siyevani yeva Why kodwa mna thina mna ndikuncedisa ne-home exam ndikupha ukutya kwam yonke into. ayingenaphi isikolo homework ungenaphi oko yeva sisi mamela ke le nto sayenza yeva iphela phakathi kwethu sobayi-2 eva funeka abe khona ofights either ndim okanye nguwe bana ndifuna ukufa asoze ndife yeva so afuna ubulela wena Dala. Betha lo mntu thina. Hey, hayi sana wama. Khawubethe because akaphethanga nto. Into akaphethanga nto yani chomi lo mntu. Betha sana. Betha lo mntu thina. Asandikafukisi. Ngoba kutheni khawubethe. Ayitheme kamjikela ngo. Akaphethanga nto. Khawubethe lo mntu. Angihlola sana lo mntu chomi. Hayibo, boss lady. Thetha kanti kuyithetha. Suka chomi. Hayi wena usazibanga chomi. Uzibanga no. Bafana wena. Bafana. Jongane nawe wena. Zapha wena. Zapha. Zapha. Tina, Tina,
Sophina sibazi ichomi siteni lunch sonke. I-homework sonke. Yabona. Akona zihlele nayo thina save. Bye. You're right, guys. Wena sami stories covered Gobo booming ngaphandle kwakho ntombi soze survive Isithandwa you my one and only and June ndekuthanda Kunekinta tyambe enhle njengawe inkosi ndiyithandaza Yes indlela enhle ngayo le ntombi yamangazi Ayishoti ngeweave ayishoti ngoqhunqwa ayishoti ngamazazi Uyanibamba uthando lwakhe lenza wami ngokubandayo She's all I need xa nongabikho ngaqala slowly niphambane and lose umthangane Hurting your feelings soze niphazame I promise you ngizakuphatha soft I'll give you more than comfort with the best couple ekasinoza sinandanga silondo sancane ne-haters esinomona xa zisibona ziyadana zikholwa ziyajama bengathi zibona umbono sithathame inoba nganjani bamna nawe singandawonye siphila ubomi kungekho mntu ositshatshayo sondela close ndizakubamba ndikunike yonke into oyifunayo wena undigone masibayo Ngoba ufuna umolokazana baba